West Karbi Anglong arlo tumpreng lapen hamren via Linchika da Kasilambom Asamala atawar sumupong pu arong alongke ahok pet longle ke doa munitum compensation long bang welang pusi KSA pen pherangkya maya long ningje pon non malom Asamala atawar Kasilam ponalong ki ong dung araratum longle nam ki long dun dia jok hang jo hang haisi aphong SK mondol atuma phan ke palang damasai ding ponlo bang so puthak patumi KSA hin pen pherangkya mai pha ponsi pherangkya mai padupon pherangkya mai long kaning je pona tengki sumupong arong along Krishna Prasad Sharma pamen dokok koson pensi bang somen ke dokok lo bangso arong along ke period he ke plang penta karbiatum det si ke duar dimlo lapen bangso asamala tobar ka selama long rara tumalong lekidu na hud longle along kopia longle kopisi kachwarche lahai kadto kavita paklang lap nangji lapen longle anam sedame tok dak nangji pusi ningje pon labangso survey kuri nangji pula bangke up to the marks kali pusinil tum labangke appropriate isi survey do thunang la athi labangke eletum CBI antami inquiry pinangji ati kopi polo opinion yang ta adaka beneficiaries tum satisfaction kali lason dak taksi pini pon labangso press me the long pen isi jai dak ingtung je Krishno PD Sharma Sarburamen ke Tikram Sharma alangli konot aingul pentong sumupong along le dodun kok lo sumupong po thai ke nangli tuma chini po je hala jaga arat ke ini tum kar biaso det sikido sita alang li Krishna PD Sharma po konat angul pentong amen ke je thadun long lo atai simang humeme non ke longle nam pama tangkaron krai chot ke chokchi nitum puan ani pen ke dojoya theke RTI alamboi kang hong pusi je thanlo non ke nituma song penta arkinang che padoke chenglo lasi rat ke mang chok che tik ke ese dojoy je puta sarkar aphan ke ther padopon elitum karbi locharli song pen West Karbi Anglong District Committee ing samdunri ke cheng si alam dalan people sing samdunri ma ajak dung klui pen ing samdunri alam thi bank ke cheng si elitum 18/4/2003 labangso check lo netum isi RTI pilo labangso RTI ki pibangke dongka assistant revenue officer kansi nilitum RTI lo pilo halabangso fees tame nilitum ta data nitum hanang furnish ahire alang litum second step claim thulo alang litum forwarding isi letter nang pilo nilitum to the joint secretary revenue Karbi Anglong Termas Council upon forwarding isi letter pidalo sita non benta nilitum datasta yang furnish ahide lasi alam ki ke do dimalong puthot survey thu paminangji ahok pet longlea hem phatumsi amen donangji puta kse West Karbi Anglong District Committee dunmai phu sartherong hang henpen pherangkya maya long ningje pon compensation atangka ko alo to halra bachini nei lapen angli tum thak ni lata bachini ni wetland dryland lapen ala isi bari sigun dukok pine kachi edokok pulotang ke halabang tapachini nei non ke pachini ne pinsi lapu compensation release thavre halabang ke ajukti geli pusini litum kipu apa nilitum gachini ateng pulotang te asi dopinglang lason thaksi mok putot labang so press meet ke phalam the arji pading delo abang si mopen karju alam the anstame circle office pen apen revenue em pensame labang nitum prabjin pen nilitum det pokali labang so beneficiaries genuine beneficiaries topan satisfaction pinangji khiruni pen mohanteron Karbi Anglong live